Khulumbaikha jotono no, 10 tarik December o chini world ni largest party BJP Jonojati Morcha rokni kaisa gathering tongo. O gathering o kwbangma chini Jonojati khainai Tiprasa takhuk tei bukhuk song okra chakra norok phainai. Phaidi kaham kok, party je jan jan hamjakmani khlaina nango, khlaidi. Kintu je norok ek duita question nokni Jonojati Morcha tei Chief Minister no norok ma swngnai. Norok saimano je phainai February ba March o chini class 10 tei 12 ni final exam wngnai. Chini o exam o kwbangma chini takhuk tei bukhuk song je nokni Jonojati khai tongnai bwsani, norokni bwsarok tei takhuk bukhuk song bo Kokborok subject najak tongo hai se. O Kokborok subject thanai bosoro kintu chwng Roman script ni option manliya. Tam bagwi hinkhe chwng saimano je chini Tripura hasteni jotto Tiprasa, 99% Tiprasa no Kokborok no Roman script bai no use khaio. Nini mobile wngthun, Facebook wngthun, application wngthun, swimani wngthun, jotto kisu Roman script no use khaio. Hinkhe tamni bagwi je jaga Tiprasa rok jotto no Roman script no se use khai tongo hinkhe tangwi exam o khai chini Tiprasa takhuk tei bukhuk song Roman script no use ma khaiya, aboni proshno norok ma swngnai nokni Jonojati Morcha ni MLA, minister, chief minister rokno. Number 2, norok ma swngnai, VC election wngya wngwi VC o kuno kam wngya, kuno facilities phaiya wngwi tongkha. Abo sudu a jaga Tipra Motha khainai simi ya. Norokni Jonojati je BJP khainai norok bo sujog subida maya wngwi tongo. Norok bo o question ma khainai hai se. Number 3, nokni Chief Minister je 6645 koti taka je rang rohor kaini samani, o rang rohormani norok tangwi maya Jonojati khainai rok, norok aboni jobab sandi hai se. Jodi rohor tongkhai chwng tang maya hinwi norok sungdi hai se, norok ma sungnai. Ang tabuk challenge tei himmo di kok sao hai se. Dom tongkhai chini Jonojati Morcha rokni sat jona je MLA minister norok saklai di hai se, himmot tongkha khai chini borom gwnang Rampodo, borom gwnang Bikash Debbarma, borom gwnang Santana Chakma, Shambhulal Chakma, nini Mailongpha Mok, Sanjit Reang, chini borom gwnang Shukla Charan Noatia. Norok khnani o gathering ni bisingtwi saklai di je taklai Roman script bai no je exam paper set wngnai, Roman script bai no answer ma swinai, tei VC election tamo wngya aboni answer norok ma rinai, tei nokni chief minister je samani 6600 koti taka aboni memo phunuk di, abo norok himmot tei dom tongkha khai khwna Tipra basini bwskango norok abo clear srai srai khe ridi hai se, nokni himmot tei dom tongkhai. Ang nokno jobab sano hai se, norok aboni jobab ma rinai. Tei Tiprasa rok norok bo sungdi hai se, nokni bwsa rok tamo khe Roman script bai ma swiya wngnai, tangwi VC election wngya wng tongnai, tangwi jodi chief minister 6600 koti taka rohor tongkhai chwng Jonojati Morcha khainai rok tangwi o sujog subida maya wngna nang, norok bo abo sungdi hai se khwna. Asa khaio je Jonojati Morcha khainai MLA minister rok norokni khwnani gathering ni 10 tarik ni gathering ni bisingo mo kokni norok jobab riwi srai srai khe rinai hinwi. Hambai.